Dzień dobry, cześć. Zapewne wiecie już z materiału mecenasa Michała Wielińskiego, że z początkiem bieżącego roku ustawa o kredycie konsumenckim została znowelizowana. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, zachęcamy do zgłębienia tematu. Link wyświetla się na karcie w prawym górnym rogu. Dziś natomiast wraz z mecenas Klaudią Krawiec-Gus omówimy dla Was najważniejsze elementy produktu finansowego, jakim jest kredyt konsumencki. Jakie wyróżniamy rodzaje kredytu konsumenckiego, w jakiej formie zawierana jest umowa kredytu konsumenckiego oraz czym jest sankcja kredytu darmowego. Ja nazywam się Marcin Iwaniak, witam Was na kanale Studio Gesell i zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do tematu, zachęcam do zasubskrybowania Studio Gesell oraz zostawienia łapki w górę pod filmem, aby pomóc nam rozwijać kanał. Dziękujemy. Ustawa o kredycie konsumenckim zawiera regulacje prawne dotyczące zasad zawierania i wykonywania umów o kredyt lub pożyczkę z konsumentami. Polski ustawodawca uznał, że objęcie konsumentów szczególną ochroną jest niezbędnym zabiegiem ze względu na znacznie silniejszą pozycję kredytodawców dysponujących ogromną wiedzą i doświadczeniem, czego konsumenci w zdecydowanej większości nie posiadają. Celem ustawy było wprowadzenie w polskim systemie prawnym regulacji dotyczących funkcjonowania rynku finansowego i tym samym zwiększenia poziomu ochrony uzasadnionych interesów konsumentów dokonujących czynności prawnych z różnymi instytucjami finansowymi. Definicja kredytu konsumenckiego skonstruowana jest w oparciu o 3 kryteria: przedmiotowe, kwotowe i podmiotowe. Przyjrzyjmy się bliżej poszczególnym kryteriom. Kryterium pierwsze – przedmiotowe. Jednoznaczne wskazanie, że umowa ma dotyczyć właśnie kredytu. A jak definiujemy pojęcie kredytu? Kredyt oznacza każdego rodzaju pomoc finansową udzieloną kredytobiorcy. Pomoc finansowa polega na udostępnieniu kredytobiorcy kapitału pieniężnego lub rzeczowego przez kredytodawcę. Istotna jest również perspektywa konsumenta. Czy ponosi on jakiekolwiek koszty w związku z udzieleniem lub spłatą kredytu? Jeżeli nie, do umowy między kredytodawcą a konsumentem nie stosuje się przepisów ustawy o kredycie konsumenckim. Konsument otrzymuje wtedy tzw. kredyt darmowy. W sytuacjach, w których konsument ma ponieść takie koszty, umowa podlega przepisom komentowanej ustawy. Dotyczy to również przypadków, gdy koszty poniesione przez konsumenta nie stanowią przychodu kredytodawcy, lecz trafiają do innej osoby lub organu państwowego. Kryterium drugie – kwotowe. Określenie maksymalnej wysokości kredytu, do której zawarta została umowa podlegająca przepisom ustawy o kredycie konsumenckim. Omawiane przepisy odwołują się do kredytu w wysokości nie większej niż 255 550 zł. Należy więc uznać, że obejmuje on tylko sytuacje, w których świadczenie główne konsumenta z tytułu zawartej umowy ma charakter pieniężny. W tym miejscu warto dodać, że świadczenie kredytodawcy na podstawie umowy kredytu konsumenckiego może mieć charakter pieniężny bądź niepieniężny. Wyjaśnię to na przykładzie. Przedsiębiorca zawarł z konsumentem umowę leasingu przedmiotu o wartości 70 000 zł. Na podstawie umowy konsument jest zobowiązany do zapłaty określonych rat leasingowych oraz nabycia przedmiotu leasingu za ustaloną cenę po upływie okresu leasingu. Uzgodnione świadczenie główne konsumenta ma charakter pieniężny, zaś przedsiębiorcy niepieniężny. Umowa podlega przepisom ustawy o kredycie konsumenckim. Kryterium trzecie – podmiotowe. Ograniczenie stosowania przepisów ustawy do umów zawartych pomiędzy kredytodawcą jako przedsiębiorcą i kredytobiorcą jako konsumentem, których definicje zostały wskazane w artykule 5 ustawy o kredycie konsumenckim. Co to oznacza? W prawie polskim obowiązują istotne ograniczenia podmiotowe dotyczące prowadzenia działalności gospodarczej przez kredytodawców na rynku kredytów konsumenckich, co dodatkowo ograniczyła nowelizacja ustawy o kredycie konsumenckim, którą omawiał już mecenas Michał Wieliński. Kredytodawcami mogą być z pewnymi wyjątkami, np. odnośnie do kredytu kupieckiego oraz kredytu płatniczego, jedynie banki, instytucje kredytowe, spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe oraz instytucje pożyczkowe. Dla przykładu, osoba fizyczna rozpoczęła prowadzenie działalności gospodarczej na rynku kredytowania konsumenckiego. We własnym imieniu, zarobkowo, w sposób organizowany i stały udziela konsumentom pożyczek pieniężnych. Czy jest to zgodne z prawem? Nie. Działalność w takiej formie jest zakazana, ponieważ nie spełniono tutaj wymagań dotyczących instytucji pożyczkowej, a zawarte umowy pożyczki podlegają sankcji nieważności. Kredytodawca, który spełnia przesłanki instytucji pożyczkowej zdefiniowanej w ustawie o kredycie konsumenckim, musi prowadzić działalność w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością lub spółki akcyjnej oraz dostosować się do wymagań określonych w artykule 59a. Dodatkowo ustawa o kredycie konsumenckim obejmuje również umowę o kredyt niezabezpieczony hipoteką, który jest przeznaczony na remont domu lub lokalu mieszkalnego bez względu na
kwotę kredytu. Rodzaje umów o kredyt konsumencki. Katalog umów kredytu konsumenckiego ma charakter otwarty. Wyszczególniamy ich następujące rodzaje. Umowa pożyczki, o ile konsument ma obowiązek zwrócić pożyczkodawcy kapitał w pieniądzu. Umowa kredytu w rozumieniu przepisów prawa bankowego. Umowa o odroczeniu konsumentowi terminu spełnienia świadczenia pieniężnego, jeżeli konsument jest zobowiązany do poniesienia jakichkolwiek kosztów związanych z odroczeniem spełnienia tego świadczenia. Chodzi o sytuację, gdy konsument najpierw uzyskuje od kredytodawcy świadczenie rzeczowe, niepieniężne, a swoje świadczenie wzajemne, świadczenie pieniężne, może spełnić później. Tytuł prawny tego świadczenia może być dowolny, o ile pozostaje w związku z działalnością gospodarczą lub zawodową danego przedsiębiorcy. Warto dodać, że umowa może być porozumieniem, w którym strony zmieniają treść uprzednio powstałego stosunku prawnego, to jest przesuwają termin płatności wynagrodzenia przedsiębiorcy wynikający z tego stosunku, albo może stanowić część szerszej czynności. Umowa o kredyt, w której kredytodawca zaciąga zobowiązanie wobec osoby trzeciej, a konsument zobowiązuje się do zwrotu kredytodawcy spełnionego świadczenia. Osobą trzecią może być konsument lub przedsiębiorca. Dotyczy to umowy, w której kredytodawca zobowiązuje się wobec konsumenta, że udzieli kredytu osobie trzeciej i osoba ta może żądać bezpośrednio od kredytodawcy spełnienia świadczenia. Na podstawie takiej umowy konsument jest zobowiązany do zwrotu kredytodawcy świadczenia spełnionego przez niego na rzecz osoby trzeciej. Osobą trzecią może być konsument lub przedsiębiorca. Wskażmy w tym miejscu przykład. Instytucja pożyczkowa zawiera umowę z konsumentem A. Zobowiązuje się wobec konsumenta A, że udzieli odpłatnie pożyczki pieniężnej w kwocie 50 000 złotych na rzecz konsumenta B. Na podstawie tej umowy konsumentowi B przysługuje bezpośrednio roszczenie wobec instytucji pożyczkowej o wypłatę kwoty pożyczki. Jednakże, zgodnie z zawartą umową, konsument A ma obowiązek zwrócić wypłaconą sumę na rzecz instytucji pożyczkowej oraz zapłacić określone koszty związane z udzieloną pożyczką. Umowa podlega przepisom ustawy o kredycie konsumenckim. Umowa o kredyt odnawialny. Zgodnie z wykładnią prounijną chodzi o każdego rodzaju umowę, której przedmiotem jest kredyt udzielony na czas nieokreślony. Kredyt taki może być udzielony konsumentowi głównie w postaci pożyczki pieniężnej. Może mieć charakter rewolwingowy, gdy konsument ma prawo ponownie wypłacić zwróconą kwotę, lub nierewolwingowy. W drugiej części materiału opowiemy o formach umowy kredytu konsumenckiego oraz o sankcjach kredytu darmowego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.